Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari 4, 4 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Ai Iban ngau berita tu. Agenda transformasi ekonomi menua tu deka terus dipejalai dengan pengawak nyaga hasil kuasa, inovasyen industri ngau ngenak teknologi gadung. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke pengawak ngambil tekad air bakun udah muka peluang ngagai Sarawak numbuh ke ekonomi ti tegap lagi. Berjakuk maya GPS Backbenchers Night, Premier madah ke pengemak nguasa energi UKS minak nyamin peminta dalam menua tu tang mega nyadi penyungkak pemansang institusi wang enggau pemansang kebukai. Lalu Petros nyadi sebuah entiti ti berjalai ke tanggung pengawak ke berguna kemansang ke industri kuasa Sarawak ti dekat nyungkak pemansang ekonomi enggau meruan. Penatai pemisi ti diulih ari hasil kuasa ulih diberi ungkup pengelantar rakyat. Sarawak mega numpu ngagai inovasyen ba pengawal recycle nyengkaum teknologi ke ulih nukar sampah plastik nyadi blok jalai. Inovasyen baka tu bukai semina ngurangka pengamah tang mega muka peluang kerja ngagai rakyat. Pengawak tu deka merangsang komuniti nguna baru sampah serta sama ngau nempa ekosistem ekonomi komuniti ti meruan lagi. Premier ba pengeraminya mega madah ke pengulih Sarawak nyedia ke belanja kena berjalai ke projek pemansang nya hasil pengurusan ekonomi ti kreatif. Perintah menua bebenar ngigak belanja ke diri empu kena ngemansang ke Sarawak serta meri pengelantang ngagai rakyat ia. Antara atur ti dipejalai ke ianya numbuh ke institusyen wang kediri empu ianya Development Bank of Sarawak DBOS. DBOS megai tangkup pengawak melanja projek strategik serta nyukung transformation ekonomi menua. Kelimpah hari nya Sarawak datuk bisi peluang enggau masuk industri minyak enggau gas ti dekat negap ke hasil belanja menua tu. Enggau belanja ti tegap, Sarawak boleh melanja mayuh macam program pemansang, kelebih lagi projek infrastruktur baka jalan alun enggau jematan. Berbangunnya Sarawak udah ngepun ke inisiatif ngagak jematan terbesar ngena ungkus 7.3 bilion ringgit. Kemari sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas Baum Dun Sarawak. Madah kenya dikena ngangkat ke pemanah perengka pengangkut ngau penyambung di serata menua. Inisiatif tu mungkur 143 bengkah projek, tu nyengkaum 21 jematan besar ke berungkus 6.92 bilion ringgit enggau 122 projek jematan menua pesisir ti diperjalaikan dengan program transformasi jematan menua pesisir RBTP ngena agi belanja 396 juta ringgit. RBTP tu dikena nganti jematan berkayu lama serta udah jahit ngena struktur simen ti moden serta likun lagi ba kandang menua pesisir. Upis Kerja Raya mega udah nembuk ke 8 jematan besar ianya Jematan Muara Lasa, Jematan Tun Taib Mahmud, Jematan Batang Seribas enggau Jematan Datuk Amar Juma'ani. Lalu 9 hari 10 jematan besar ke benua digagak diatur di Pelabak Tembuk ba tahun baru tu ila. Siti hari jematannya ianya Jematan Batang Lupar 1 ti dekat nyadi jematan pemaru panjai merakak sungai di Malaysia. Dato' Amar Douglas mega madah ke 78% kanandur di Sarawak udah bisi jalan alun naka ke diatu. Pengawak dekat dikerembai ke dikena nyambung tiap bengkah genturung peniau, rumah panjai ngau tumpuk peniau ke jauh ngagai pasar ke Pemadu Semak. Yang madah kena ngenyampat ke pemansang, Kabinet Menua setuju ngambil serta nukar jalai kem Batang ti agi dikena tau ke ndak dikena agi nyadi jalai negeri JRN. Tu nyengkaum jalai genturung pendiau ba kanan dua rengulih ke kayu Batang. Jalainya mungkur 5,977 kilometer dibagi menua Sri Aman, Serikai, Sibu, Kapit, Bintulu, Miri enggau Limbang ti dekat meri pengelantang ngagai 790 buah genturung pendiau. Jalai kem Batang tu diambil ngambil ulih diadu serta diangkat manah agi ke guna rakyat ba kandang menua ulu. Perintah besar mega mantu ngangkat ke pemanah jalai kem Batang di Sarawak. Upis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Kandang Menua KKDW udah ngemendarkan 988.16 juta ringgit kena ngangkat ke pemanah enggau ngadu ke 11 jalai kem Batang ti hendak dikena agi di serata menua tu. Projek Jalai Besai Trans Borneo LTB Seksyen Miri dekat berengkah dipejalai ke Basuku Keterubah tahun 2026 ila. Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi madah ke Jalai ti panjai 4.9 kilometernya sebenar tu dikumbai pakej kerja 12 Miri hari baru projek Jalai Besai Pan Borneo Fasa 2. Projek LTB tu projek perintah besai lalu diatu agi ba proses tender perolehan. Iya mansutka jaku tu ba Dewan Negara. Pakej kereja 13 Limbang enggau Pakej Kereja 14 Lawas iya nya jalai baru ti dikelala enggau nama Projek Jalai Besai Pantai Utara, NCH. Projek tu dipelanja perintah menua lalu dipejalaika nengah Ejensi Pemansang Koridor Wilayah, RECODA. Berebak enggau nya, iya madahka Jalai Besai Pan Borneo Sarawak ti mungkur penyauh 786 kilometer udah manggai 99.98% tembu. Semina pakej kereja WPC 11 aja bedau ditembuka enggau penuh. Tu berindik ari pengawa nukar paip ai ke diempu Sarawak Water Sendirian Berhad. Pakej kereja nya dipeleba tembu ba suku keterubah taun 2029 ila. Berbangunnya projek Jalai Besai Pantai Utara NCH mai pengarap ke besai ngagai rayat ti deka meda ubah pemansang ti besai. Enggau nya jalai alun ti besambung ke kandang menua pesisir enggau menua ulu ba kandang menua adap utara Sarawak deka diadu manah agi. Rayat ngarapka enti udah tembu ila, NCH ulih ngemudahka pemindah enggau pejalai sida ninting hari, penyungkak ekonomi, muka peluang ti besai agi ngagai dagang temuai sereta ngadaka mayuh peluang gawa. Sebagai orang Limbang, saya sangat berterima kasih kepada kerajaan kerana melaksanakan projek ini dapat membantu rakyat Limbang. Sebagai orang Limbang, nada lain lah mau projek ni siap dalam masa yang ditentukan, lepas tu untuk menyenangkan kami pergi ke sana ke sini lah. Harap orang jalannya bolehlah kata orang cepat cepat siap, jadi senang menyenangkan rakyat di Limbang. Digaga berengkah hari taun baru tu ngena ungkus 6.8 bilion ringgit agih belanja ari Perintah Sarawak, projek tu disadang tembu dalam taun 2030 ila. Jalai besai ti bisi 4 lorong tu mungkur batang jalai ti panjai 87.96 kilometer. Projek tu nyadi ia keterubah di Sarawak ti ngena teknologi baru dikena nyediaka jalai alun ti moden sereta likun. Ngena teknologi pemodelan maklumat jalai besai HIM, jalai nya deka digaga nitihka gaya tanah enggau nadai ngachau ekosistem asal ngambi enda ngeruga rempa menua. Teknologi HIM ataupun Highway Information Modeling, kita telah membuat satu simulation di mana pelaksanaan highway ini adalah satu kenderaan yang mengikuti cara yang baru. Pertama, tidak menjejaskan alam sekeliling. Jalai ti digaga ngena data digital tu mega deka ngena cerucuk bertiang ngambi struktur tiang tegap agi. Batang jalai dibagi ngagai dua iya nya NCH Limbang ari Kompleks Immigration, Kastam, Kuarantin enggau Pengelikun ICQS Tedungan menyentuk ke ICQS Pandaruan ti panjai 44.45 kilometer. Enggau NCH Lawas ari ICQS Mengkalap nyentuk ke ICQS Merapuk ti panjai 43.5 kilometer. NCH mega muka kaul dagang meraka antara menua ti besai agi enggau Brunei Darussalam. Jumlah dagang Sarawak tahun lepas seluruh Sarawak jumlahnya 198.7 bilion. Daripada 198.7 bilion ini, dagangan ketani dengan negara Brunei ialah 3.4 bilion. Udah tembu ila projek NCH ukai semina deka negapka agi kaul komunikasyen enggau perengka pengangkut tang deka ngubah semua gaya pemansang dibagi menua adap utara Sarawak. Beri jaku ajar enggau sukung ari diri sebilik enggau komuniti beguna amat dikena mantu pesakit HIV nerus ke penghidup sida besari-sari. Chairlady Teratak Kasih Tok Nan TKTN, Dr. Ruziana Mis madah, sida ti hidup enggau HIV patut diintu sama rata lebuh ngereja pengawak ninting hari baka ba rumah tau ke ba endur gawa. Tu ulih nempak pengasai ati ti positif ba pesakit ti suah salah tanggap enggau dikemelu orang ke ngelingi sida. Dengan mengetahui mereka ni ada HIV, kita support dia, kita tak mengasingkan dia. Kita tak perlu takut kerana mereka ni tak boleh berjangkit melalui HIV ni, tak boleh berjangkit melalui sentuhan, tak boleh berjangkit melalui makan bersama, duduk bersama, hidup udara yang sama, duduk dengan toilet, menggunakan toilet seat yang sama, tak ada masalah. Ya, yang itu yang saya rasa orang awam memang kena faham lah. Yang masuk ke Jakotong agai RTM pengudah nutup seminar berserimbai enggau pengerami ngintu Hari AIDS Sedunia di Kuching. Dr. Ruziah madah sidak ti kakang ati berperesa HIV ba klinik atau datai berperesa ba TKTN Jalai Crookshank tau ke Gerempuang Prihatin AIDS Sarawak di La Promenade, Kota Semarahan. Lebih 500 siku nembiak mit apai indai enggau peranak menua tu dipelaba deka ngerichah ke Karnival Hari Nembiak Mit Sarawak 2025 taun tu. Pemesai Pemansang Komuniti Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Bagi Menua Kuching, Najib Endong madah, karnival nya berengkah diatur pagila ba Kampung Sampadi Lundu. Berambai ke leka jaku Hari Ini Suaraku, program tu ngemeratka pemesai guna meri ruang ngagai nembiak mantai ke hak enggau penemu sida. Aspek pengelikun internet mega dikemerat berindik ari isu rama majak nyadi ba nembiak beduduk ari pengawa ngena internet ti enda dijaga. Kita menyedari bahawa sekarang tu banyak isu-isu berkaitan dengan gejala sosial kanak-kanak berpunca daripada penggunaan internet lah. Antara aktiviti ti bisi diatur rambau karnival 3 hari tu iya nya forum, pekit nyediaka pemakai pagi, pekit futsal, main asal enggau lumba sereta bejual barang rahmah. Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri diarang deka bejadika program nya hari Minggu tu. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu. Salam Malaysia Madani. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu. Terengkah di kerangan.